قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Аявлу къардашлар, бугюнгю ваъзабыз болажакъ, Аллагь буюрса, рагьму этмекни сыйлылыгъыны гьакъындан. Бу гьакъда Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «لا يدخل الجنة إلا الرحيم». Женнетге гирмейдир рагьмулу адам тюгюл эсе деп айта. О заман асгьабалар: «قالوا يا رسول الله، كلنا رحيم». Гьей Аллагьны элчиси, биз барыбыз да рагьмулубуз чу деп айтды. «قال: ليس الرحيم من يرحم نفسه خاصة». Рагьмулу адам деп айтылмайдыр янгыз оьзюню нафсына рагьму этеген адам. «ولكن الرحيم من يرحم نفسه وغيره». Рагьмулу адам деп айтыладыр оьзюню нафсына да ва башгъа махлукъатгъа да рагьму этеген адам. «ومعنى رحمته لنفسه أن يرحمها من عذاب الله تعالى بترك المعاصي والتوبة منها». Оьзюню нафсына рагьму этеген адамдыр алай адам, Аллагьны азабындан сакъланагъан, гюнагь ишлерден сакъланмакъ булан ва тавбалар этеген адамдыр. Ва ибадатгъа гиришмеге тарыкъдыр. Ол ибадатны этеген заманда да таза кюйде, халис кюйде ибадат этмеге гиришмек. Шудур оьзюню нафсына рагьму этеген адам. «ومعنى رحمته لغيره ألا يسعى في أذية المسلمين». Амма халкъгъа, башгъа махлукъатгъа рагьму этмекни маънасы деп айта, ол сенден инсанлар, бусурманлар инживню къоймакъ, ай, инжинмакъ, сенден инжинмей турмакъ халкъ деп айта. Муну токъташдыра туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламны гьадисин айта. «قال صلى الله عليه وسلم: المسلم من سلم الناس من يده ولسانه». Бусурман адам алай адамдыр, оьзюнден башгъа бусурманлар саламат болгъан, къолундан, тилинден, шондан башгъа бусурманлар зарал гёрмейген адам, шолдур бусурман адам деп айтды. «ويرحم البهائم فلا يكلفها ما لا تطيق». Ва дагъы да гьайван малгъа да языкъсынмакъ, рагьму этмек. Олар гючю чатмайгъан затланы о гьайван малгъа салмай турмакъ деп айта. Шо да рагьмудур гьайванлагъа. «فقد ورد أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: بينما رجل يمشي في الطريق». Бир гиши, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, бир гиши ёлда юрюп барагъан заманда, оьзюню сувсаплыгъы да гючлю болуп, бек сувсап болуп, бир къуюну уьстюне гелген заманда, къуюдан сувну гёрюп, шо къуюну ичине де тюшюп, сув ичип чыкъгъан заманда, алдында бир итни гёрген. Оьзюню тили де салланып, сувсаплыгъындан оьзю йимик токътагъан. Бу гиши оьзюню эсине гелген: «Шу ит де мени йимик бек сувсап болгъан ошай. Сувсап болмагъан буса, шу да шунда барып гелмес эди мени йимик», — деп айтып, шу къайтарып тюшюп, оьзюню мачийине сув да алып, шу итни авзуна багъып алып гелип сув ичиргендир. Ва ит де шюкюрлюк этип Аллагьгъа, шу гишини гюнагьларындан гечгендир. قال, о заман асгьабалар айтгъан: «يا رسول الله، إن لنا في البهائم لأجرا». Гьей Аллагьны элчиси, биз гьайванлагъа, гьайван малгъа яхшылыкъ этмек булан, олагъа рагьмулу болмакъ булан бизге савап боламы дагъы деп айтып, асгьабалар сорагъан. О заман Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам жавап берип айтгъан: «في كل ذات كبد رطبة أجرا». Гьар оьзюню бавуру бар, ай, гьар оьзюню жаны бар затгъа биз рагьмулу болмакъ булан, шолагъа яхшылыкъ этмек булан да Аллагьу Таала бизге савап бередир деп айтгъан. وعن أنس بن مالك قال: بينما عمر رضي الله عنه يعس ذات ليلة إذ مر برفقة قد نزلت. Анас бин Маликден табала хабарланып геле, Умар асгьаба бир гезик къаравул эте эди деп айта. Умар асгьабаны халифасы заманында болгъан. Бизге бир тайпа адамлар гелген заманда, бу Умар асгьаба бир тайпа адамлар гелип, гетмеге айланагъан заманда Умар асгьаба эсине гелген: «Шулагъа бир уру гелип къалармы экен?» — деп айтып. Шо заман فلقي عبد الرحمن بن عوف, Абдурагьман бин Авф ёлукъгъан Умар асгьабагъа. Умар асгьабагъа айта: «Я, бу гечени ортасында гелген адамлар, булар кимлерди?» — деп айтып. «Сен не айланасан?» — деп айтып айтгъан. «Гьей, бусурманланы амири». Бу да айтгъан: «Шулай бир тайпа адамлар гелген эди мени яныма. Шулар гетме айланагъан заманда мени нафсым магъа хабарлады. Ай, эсиме гелди, шулар юхлама ятгъан заманда шулагъа бир уру гелип къалармы экен, шулагъа бир зарал тюшюп къалармы экен деп айтып эсиме гелип, шуланы сакълайман», — деп айтды дей. فانطلق بنا نحرسهم. Юрю бизин булан, сен де бизин булан бирче сакъларсан буланы деп айта. Умар асгьаба да, Абдурагьман бин Авф да буланы сакълагъан танг билингенче деп айта. Танг билинген заманда Умар асгьаба къычыргъан: «Гьей ёлдашлар, гьей жамаат, туругъуз, намаз болду», — деп айта. Умар асгьаба булар тербенип бир намазгъа турмагъа айланагъан заманны гёрген заманда къоюп гетген деп айта. Ай, языгъы чыгъып шуланы. فعلينا أن نقتدي بالصحابة. Бизге де тийишлидир шу асгьабалагъа таби болмагъа. Шулар бир-бирине нечик языкъсына буса, шолай бир-бирибизге языкъсынмагъа деп айта. فقد مدحهم الله تعالى بقوله. Аллагьу Таала Къуранда макътагъандыр бу асгьабаланы. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. رحماء بينهم. Олар рагьму этеди деп айта оьзлени арасында бир-бирине. وكانوا رحماء على المسلمين. Бу асгьабалар бары да бусурманлагъа рагьмулу эте эди, рагьмулу бола эди. Ва бары да махлукъатгъа да рагьмулу бола эди деп айта. وكانوا يرحمون أهل الذمة. Гьатта зиммат агьлюлеге де рагьмулу бола эди. Зиммат агьлю деп айта бусурманланы шагьарларында яшайгъан, бусурманлагъа бир жизят, налог берип яшайгъан капир адамлагъа да айтады, шолагъа да рагьмулу бола эди деп айта. فقد روي عن عمر رضي الله عنه أنه رأى رجلا من أهل ذمة يسأل على أبواب الناس. Умар асгьаба бир зиммат агьлюлерден, ай, капир адамлардан бусурманланы къапуларын къагъып, шолагъа садагъа тилей туруп гёрген. وهو شيخ كبير, о да бир уллу къарт гиши эди деп айта. فقال له عمر رضي الله عنه, о заман Умар асгьаба бу къарт гишиге айтгъан: «Сен жагьил заманынгда жизят берип, фидия берип, ай, налог берип яшап тургъан эдинг, амма гьали буса сен осал болуп, гючюнг чатмай ишлемеге, бизге фидия бермеге», — деп айтып, о заман бусурманланы байтулмалындан шо адамгъа бир ашамагъа ашымлыкъ гёрсетди деп айта. وروي عن علي رضي الله عنه قال: رأيت عمر رضي الله عنه. Умар асгьабаны гьакъындан хабарлай Али асгьаба: «Мен гёрдюм, — деп айта, — Умар асгьабаны бир юртну ягъасында, шагьарны ягъасында айлана туруп. О заман мен сорадым, — деп айта, — гьей, бусурманланы амири, не айланасан, не излейсен?» — деп айтып. О заман Умар асгьаба айтгъан: «Шу байтулмалгъа берилген, бир садагъагъа берилген бир мал зат бар эди, тюе бар эди. Шону излей туруп, гезей туруп айланаман», — деген. О заман Али асгьаба айтгъан: «Сенден сонг гелеген халифалагъа сен къыйынлы эте турасан», — деп айтды. О заман Умар асгьаба айтгъан: «فقال: لا تلومني يا أبا حسين، أبا حسن. Сен магъа айып этме, гьей Гьасанны атасы. Олай Аллагь булан ант этемен, оьзю Мугьаммат пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламны пайхаммар этип йиберген. Эгер эчкини баласы къачып гетген эди буса да, мен шону излей туруп айланар эдим», — деп айта. «Шону гьакъындан магъа тангала къыямат гюн гьисап-суал этмеген кюйде. لأنه لا حرمة لوال ضيع المسلمين. Бусурманланы уьстюне тюшген адамлар, бусурманланы, ай, уьстюне валилик болуп салгъан адамланы, бусурманланы малын зая этген адамлагъа гьюрмет ёкъдур», — деп айта. «ولا لفاسق روع المؤمنين. Бусурманланы къоркъутагъан пасыкъ адамлагъа да рагьму ёкъдур», — деп айта къыямат гюн. وعن حسن عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «بدلاء أمتي لا يدخلون الجنة بكثرة الصلاة ولا الصيام». Мени умметимдеги валилер женнетге кёп намазлар этмек булан ва кёп оразалар тутмакъ булан гирмежек. Амма тек олар гирежек женнетге юреклери таза болмакъ булан ва нафслары чомарт болмакъ булан ва къалгъан бусурманлагъа рагьмулу болмакъ булан деп айта. وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال, пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айта: «الراحمون يرحمهم الرحمن». Рагьмулу адамлагъа Аллагьу Таала оьзю рагьму этедир. «ارحموا من في الأرض يرحمكم في السماء». Сиз ер юзюндеги халкъгъа рагьму болугъуз, мен кёкдегилер де сизге рагьму этер деп айта. وعنه صلى الله عليه وسلم, дагъы да пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам гьадисинде айта: «من لا يرحم لا يرحم، ومن لا يغفر لا يغفر له». Ким рагьмулу болмаса, оьзюне де рагьму этмес деп айта. Ким гечмесе, оьзюнден де гечмес дей. وقال مالك بن أنس, Анас бин Маликден таба хабарлангъан, бир гезик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан Анасгъа: «Дёрт зат бардыр бусурманлагъа этмеге тарыкъ сени уьстюнгде», — деп айтды. أن تعين محسناتهم. Сен оланы этген яхшылыкъларын гёр деп айта. وأن تستغفر لمذنبهم. Оланы гюнагьларындан сен геч деп айта. Ва олар авругъан заманда гёрмеге де бар дей, олар тавба этген заманда оланы сюйме де сюй деп айта. روي أن موسى عليه السلام, Муса алайгьиссалам бир гезик Аллагьу Таалагъа сёйлейген заманда айтгъан: قال يا رب، بأي شيء اتخذتني صفيا؟ Гьей Есим Аллагь, сен мени не зат саялы танглагъансан деп айтып сорагъан. О заман Аллагьу Таала жавап бере туруп, бу Муса пайхаммаргъа айтгъандыр: قال برحمتك على خلقي. Сен мени яратгъан махлукъатыма рагьмулу болгъан саялы деп айта. وعن أبي الدرداء رضي الله عنه, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам асгьабасындан Абу Дардадан таба хабарланып геле. أنه كان, Абу Дарда гьар заман яшлар булан, гиччи яшлар булан айлана болгъан. فيشتري منهم عصافير فيرسلها ويقول: اذهبوا فغشوه. Бу яшлар тутгъан жымчыкъланы алып, олардан сатып алып, оланы учура болгъан, йибере болгъан, «Барыгъыз, яшагъыз», — деп де айтма да айта болгъан. Мундан англашыла, яшлагъа да рагьмулу болуп, олагъа айып этмеген. Оьзю де жымчыкълагъа, жан-жанываргъа да рагьмулу болмакълыгъын англашыла шундан, къардашлар. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: مثل المؤمنين في تراحمهم وتوادهم وتواصلهم. Бусурман адамны мисалыдыр оьзю башгъа бусурманлагъа рагьмулу. Ол бир къаркъараны, бир чархны мисалындадыр деп айта. Эгер бир чархны ичинде, бир къаркъарасында бир саны авруса, авуртса, савлай чарх къыйналагъан йимик, шогъар иссилиги гётерип, гече юхламайгъан йимик, шолай боладыр бир бусурман адам башгъа бусурман адамгъа языгъы чыгъагъан заманда, рагьмулу болагъан бусурман адамгъа ва о бусурман адамланы сюеген адам, бир-бирине къардашлыкъ юрютеген бусурман адамны мисалы шолайдыр деп айта, бир чархны мисалындадыр. حكي مر العابد من بني إسرائيل على كثيب من رمل. Бир Бану Исраиллерден Аллагьгъа къуллукъ этеген бир абид адам бир уллу къайырны ягъындан оьтюп барагъан заманда, бу Бану Исраиллеге о заман ачлыкъ, уллу ачлыкъ гелген заман болгъан. Бу къайырны гёрюп, бу гиши айтгъан: «Шу савлай ун болгъан буса, шу Бану Исраиллени халкъын ашатып тойдуражакъ эдим», — деп айтып эсине гелгендир. О заман Аллагьу Таала Бану Исраиллени пайхаммарына вагьйу этип билдирген: «Шу паланча адамгъа айт сен», — деп айтып. Аллагьу Таала борч этген, шо савлай ун болуп, шо ер савлай Бану Исраиллени халкъын ашатгъан буса, нечик савап бола буса, шо савабын сагъа борч этип берген деп айтып билдир деген. ولذلك قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, шуну учун айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «نية المؤمن خير من عمله». Бусурман адамны нияты яхшыдыр ону амалындан эсе деп айтып. Амал этемен деп айтып, этип болмай къалса, шо нияты саялгъа савап боладыр деп айта. حكي أن عيسى عليه السلام خرج يوما. Бир гезик Иса пайхаммар чыкъгъан заманда ёлда ёлукъгъан бугъар иблис лаънат. Оьзюню къолунда бал да бар эди деп айта. Бириси къолунда буса кюл де бар эди. О заман Иса пайхаммар айтгъан бу иблис лаънатгъа: «Гьей Аллагьны душманы, бу не затдыр сени къолунгда бал да, бу кюл де?» — деп айтып. О заман иблис лаънат айта: «أما العسل, бу балны айтсакъ, мен муну халкъны артындан сёйлейген адамланы эрлерине сюртемен. Шу сёйлейген заманда халкъны артындан гъыйбат этеген адамлагъа, шоланы сёйлемеклиги дагъы да татли болуп, дагъы да кёп сёйлесин деп айтып, шоланы эрлерине сюртемен», — деп айтды дей. Ва амма бу кюлню айтсакъ, муну буса етимлени бетлерине сюртемен. Адамлар етимлеге кёмек этме сюйген заманда, булагъа бир садагъа этме сюйген заманда, буланы гёрюп, дагъы да бек ачувланып, шолагъа этмесин деп айтып, шо етимлени бетине сюртемен деп айтды дей. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: إن اليتيم إذا ضرب اهتز عرش الرحمن لبكائه. Бир адам бир етимге уруп, шону йылатса, шо йылайгъан тавушгъа Аллагьу Тааланы аршы къартыллайдыр деп айта. Ва дагъы да Аллагьу Таала айтадыр оьзюню малайиклерине, нечакъы да кёп бек билсе де: «Нече кимдир мени, кимдир буну йылатагъан, бу етим яшны, гиччи яшны, мен оьзюню атасын буса топуракъгъа гийдирген», — деп айтып айтадыр. وقال صلى الله عليه وسلم, дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: من آوى يتيما إلى طعامه وشرابه أوجب الله له الجنة. Ким етимни алып, сакълап, шогъар ашатса, шону сув ичирсе, шогъар гийме зат берсе, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетни борч этедир деп айта. وفي روضة العلماء деген китапда эсгере дагъы да: كان إبراهيم عليه السلام إذا أراد أن يأكل الطعام مشى ميلا وميلين يطلب من يأكل معه. Ибрагьим алайгьиссалам ашама сюйген заманда, янгыз ашамагъа сюймей, уьюнден чыгъа эди деп айта. 3-4 километр юрюй туруп айлана эди деп айта. Оьзю булан къонакъ тюшюп къалмасмы экен деп айтып, оьзю янгыз ашама сюймей, излей туруп айлана болгъан. وبكى علي كرم الله وجهه يوما. Али асгьаба бир гюн йылай туруп гёрген заманда асгьабалар бирисилер сорагъан: «Не затдыр сени йылатагъан?» — деп айтып. قال: لم يأتني ضيف منذ سبعة أيام. Магъа бир жуманы узагъына къонакъ гелмеген. Аллагьу Таала мени бир эсгик этип къоярмы экен, тёбен этип къоярмы экен деп айтып, шондан къоркъуп йылайман деп айтып. Асгьабалар шонча да бек рагьмулу болгъан. Этеген гьар бир ишине асгьабалагъа таби болмагъа бизге барыбызгъа да тийишлидир, къардашлар. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, дагъы да айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: من أطعم جائعا يريد به وجه الله وجبت له جنة. Ким бир ач адамны Аллагьны разилиги учун, Аллагь учун ашатса, Аллагьу Таала шогъар женнетни борч этедир. ومن منع الطعام عن جائع, ким бир ач адам аш тилей туруп гелген заманда шо ашатмай шону йиберсе, Аллагьу Таала шондан гери урадыр оьзюню сыйлылыгъын къыямат гюн ва огъар азап да бередир жагьаннемден деп айта. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: السخي قريب من الله، قريب من الجنة، قريب من الناس وبعيد من النار. Чомарт адам, чомартлыкъ ол Аллагьгъа ювукъ адамдыр ва женнетге ювукъ адамдыр ва инсанлагъа да ювукъ адамдыр. Амма жагьаннемден арек адамдыр. Неге чомарт адамны инсанлар да, Аллагьу Таала да сюедир. Амма къызгъанчлыкъ, о къызгъанч адам Аллагьдан арекдир, женнетден де арекдир, инсанлардан да арекдир, амма жагьаннемге ювукъ адамдыр деп айта. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: جاهل سخي أحب إلى الله من عابد بخيل. Чомарт, билимсиз адам Аллагьгъа сюйкюмлюдюр, Аллагьгъа даим къуллукъ этип турагъан къызгъанч адамдан деп айта болгъан. وعن ابن عباس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن لله عبادا يختصهم بالنعم لمنافع العباد. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: Аллагьу Тааланы къуллары бардыр, оьзлеге хас этип ниъматлар берген, байлыкъ берген, халкъгъа пайда берсин деп айтып. Халкъгъа пайда саягъа уьлешсин деп айтып, пайдасын этсин деп айтып. Ким шону къызгъанса, шо пайдасын бермесе, Аллагьу Таала шону байлыгъын гёчюредир башгъа адамгъа деп айта. Шо береген адамгъа бередир деп айта. وقال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: السخاء شجر من شجر الجنة أغصانها مدلة إلى الأرض. Ол чомартлыкъ деп айтагъан зат бир терекдир. Оьзю женнетден дюньягъа багъып бутакълары саллангъандыр. Ким шо бир бутакъдан, чомартлыкъдан тутса, шо бутакъ шону женнетге элтер деп айта. Дагъы да Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва салламгъа сорагъан: «Гьей, я Расулаллагь, гьей Аллагьны элчиси, къайсы амаллар сыйлы?» — деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам айтгъан: «Сабурлукъда ва чомартлыкъда», — деп айтып жавап берген. وروي عن المقداد بن شريح عن أبيه عن جده قال: قلت: يا رسول الله، دلني على عمل يدخلني الجنة». Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васалламгъа сорагъан заманда: «Мени бир амалгъа уьйрет, оьзю булан женнетге гиреген», — деп айтып. Пайхаммар саллаллагьу алайгьи васаллам айтгъан: «إن من موجبات المغفرة بذل الطعام». Аллагьу Тааланы гечмеклигин борч этеген зат — ол халкъны ашатмакъдыр. «وإفشاء السلام», саламны яймакъдыр. Таныймысан да, танымаймысан да, бир бусурман адам гёрген заманда, бусурман сыпатны гёрген заманда шо салам бермек. «وحسن الكلام», сёйлеген заманда да арив сёйлемек. Эшек эшекче сёйлемей, гёрген заманда иржайып, арив сёйлемек, шудур женнетге элтеген, Аллагьу Тааланы гечивюн талап этеген затлар. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, шу насигьат булан биринчилей магъа пайдаланмагъа, сонг сизге де. Шуну булан битдиремен. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Къардашлар, дагъы да билдирмеге сюемен. Шу халкъны питнелеге, жагьиллени особенно, халкъны халкъ питнелеге къоллап къоймасын сизин деп айтып. Белгисиз ерлеге, бир адам башы тутгъан адам ерлеге бармасын деп айтып. Энди белгили буса, башыгъызгъа тюшюп биз де гелебиз, иншаллагь. Шу халкъ сизин къолламасын деп айтып, шуну да чакъырма сюемен, къардашлар. السلام عليكم ورحمة الله. Рагьмат.